Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Dit es de tweede Poat von Spricha Kapitel 1. Wie woaren von de 8. bat de 19. Varsch derchgonen. Un wieda seenen, waut de Herr ons to sajen haft hia en. Soo, de 8. Varsch, dee sajcht: Mien Kjint, horch doano, waut dien Voda die jelieet haft, un vejät diene Mutta äare Wieed nich. Soo, de twee Menschen en de Welt, woone daut gaunz baste fa die un fa mie wellen, daut sent onse Mame un onse Pape. Soo, onse Elren, dee wellen en Werkjlichkjeit daut baste fa ons. Ekj perseenlich sie Voda äwa fief Kjinja un ekj weet, waut ekj daut baste well fa miene Kjinja. Wan wie veleicht foaken noch nich seenen doonen, woo onse Elren daut baste von ons jewult haben, moakt daut en eene lange Tiet doch emma Senn, daut dee haben äa Bastet jeprooft to doonen. Nu kloa, daut jeft leida jewesse Städen, wua dit nich de Faul jewast es, un daut haft Schwierichkjeiten jejäft. Un daut es schod, daut ons dee Dinja passieren doonen. Oba werkjlich de Lieren, waut onse Elren ons bie kjlien jäwen doonen, wan wie veleicht Schacht kjrieen, wan wie veleicht Disziplin kjrieen, daut es, daut wie en ons elre Ella sellen weeten, om waut sikj daut Läwen haundlen deit. Wäajen see wellen trotzdäm daut baste fa ons, wan see ons uk schachten motten. Soo, dee wellen goot fa ons un nich schlajcht. Un daut es wichtich, daut wie onse Elren horchen doonen, waut see ons lieren wellen. Un nich, daut wie jleewen, daut wie selfst jlikja sent aus see un daut see ooltmoodsch sent un nuscht nich weeten doonen. Varsch 9 sajcht: Daut es fa die soo aus een schmocka Hoot opp dän Kopp un eene strome Kjäd om dän Hauls. Soo, noch eemol, daut gaunz baste, waut onse Elren ons jäwen kjennen, daut es eene goode moralische Lia, daut ons belieet woat, daut ons von de Jnod Gottes jelieet woat, daut ons von siene Leew jelieet woat. Un kloa, wada, ekj weet, daut daut es nich aulawäajen de Faul jewast, wäajen onse Elren eenjemol nich von bäta jewusst haben, ooda selfst nich disen Gloowen jehaut haben. Oba wua de jeistelja Gloowen es, doa sell wie met Freiden onse Kjinja dän uk wiedabrinjen. Varsch 10 sajcht: Mien Kjint, wan Frind die locken toom Schlajchtet doonen, dan go nich met. Soo, hia es wada eene sea goode Lia. Daut es diene un miene Entscheidunk, auf wie sindjen wellen ooda nich. Nich wäajen aule Frind ooda aule Menschen rom ons sindjen doonen ooda een jewesset Dinkj doonen, waut wie weeten, waut nich rajcht es, es daut fa ons eene Uasoak, doa uk en vewekjelt to woaren. Wie seenen gaunz aunfangs en de Bibel, daut Gott ons eenen frieen Well jäwen deed. Soo, wie sent verauntwuatlich aun ons selfst un daut wie onsen eejnen Wellen daut loten entscheiden, auf wie sindjen wellen ooda nich. Soo, wada, en eene längre Tiet, wie sent verauntwuatlich äwa de Entscheidungen, dee wie em Läwen träfen doonen. Un daut Schlajchte doonen, waut daut hia räden deit, daut rät eefach von daut wie sindjen doonen, ooda en Sind faulen doonen. Daut lot dan nu sennen auf Merdarie, Stälarie, Hurarie, ooda aul dise Dinja, waut de Bibel ons von lieren deit. De 11. Varsch sajcht: Wan dee sajen: Komm met ons met, wie wellen opp de Lua lijen un wäm ons Sied schaufen, well wie em Vestekj lijen un de Onschuldje one Uasoak äwafaulen. Soo, daut sajcht: Komm met ons. Soo, dit, daut es eefach een heeflja Roop nom Hieren no. Un daut deit Druck oppläajen, wiels dise Menschen doonen je daut doch, wuarom wudd ekj dan nich uk kjennen? See sajen je doch soo fein: Komm met ons. Wäm wie werkjlich sellen horchen, es Jesus Christus, wan hee sajcht: Komm mie hinjaraun. Well wie am siene Footstaupen nofoljen un nich dise Welt äare Rot. Wäajen dise Welt, dee es, soo aus ekj jistren aul säd, voll Boosheit. Un es lang nich emma opp dän biblischen Wajch oppjetoont. Varsch 12 sajcht: Well wie de Läwendje ons Sied schaufen, soo aus daut Grauf wäm oppschlukt, un de Fromme daut soo loten gonen, aus von eena Unjen en de Grunt nenfoat. Soo waut dis Varsch ons lieren well, es daut de Menschen met beese Jedanken, dee han een Plon, somwoo de onschuldje Menschen to jriepen un eefach victims to moaken, waut see selfst to sajen doot sent ooda waut emma. Wie kjennen von Josef lieren en 1. Mose 37, Varsch 20. Wie kjennen von Jeremia lieren en 38, Varsch 6 derch 13. Un uk von Daniel en Daniel 6, Varsch 16 un 17. Dit wudd ekj en jiedem eenen toroden, selfst to läsen. Un soo aus daut hia räden deit von daut Oppschlucken, daut es eefach daut Doodenrikj, de Plauz vom Doot. Un daut es de Plauz, wua du un ekj nich han wellen. Daut es de Plauz, wua du kjeenmol nich mea trigj fua to komen jeit. Un daut es, wuarom daut wichtich es, daut wie vondoag dän Dach, vondoag waut wie Gott siene Stemm hieren doonen, Buße doonen, trigj no am dreien doonen, un am hinjaraun foljen doonen. Daut wie am aus perseenlichen Herr un Heilaunt aunnämen doonen. Fa de Gottloose es doa kjeen Plauz nich trigj, oba fa dee, waut de Buße doonen, fa dee es doa een Wajch trigj. Hiob 7, Varsch 9 beschrift ons de Plauz von Diestanis. Psalm 143, Varsch 3, un uk Jesaja 14, Varsch 11. Soo hia nu Varsch 13 un 14. Wie woaren aulahaunt wieetvolle Sachen finjen, well wie ons dee tooeejnen, waut wie onse Hiesa voll han. Wäa daut met ons, well wie aules toopschmieten un aulahaunt, ooda aula toop eene Jelttausch han. Soo hia kjenn wie seenen, woo wie Menschen välemol wellen bejierich sennen un eefach aules han. Wan wie seenen, daut ons Noba sikj waut jekoft haft, dan mott wie meist emma seenen, een bät waut bätret to kjeepen, ooda daut vedobblen, bloos om an to wiesen, daut wie kjennen bät bäta, wan ons dit, denkj ekj, nich mol onbedinjt jefält haft. Daut es een Dinkj, waut ekj seenen doo. Un daut es eefach Menschen dän Säajen wajchstälen, ooda an to moaken soo luten, aus wan wie daut sea väl leichta han, un dan doo wie hia wada Druck oppläajen. Varsch 15 sajcht: Mien Kjint, go nich met opp äaren Wajch. Lot dien Foot nich opp äaren Stich nopp gonen. Soo dit, daut jeit krakjt dän Roop, waut Varsch 11 ons lieren deit, jeit dän Roop entjäajen. Sind, dee mott ut dän Stich gonen. Dee mott doa, wua de Velockunk ooda de Vesieekjunk aunkjemt, doa mott dee aul ut dän Stich gonen un nä jesajcht. Wie motten dän Diewel wadastonen. Un wie kjennen daut. Un daut es met nä sajen un nich met de Sind vebungen woaren. Wan wie fuaz nä sajen to de Sind, wan wie doa een kloaren Punkt ooda eene kloare Entscheidunk moaken doonen, daut es de Aunfank vom Sieg. Spricha 4, Varsch 14 es een sea gooda Varsch hia. Nu, Varsch 16 sajcht: Dee äare Feet rannen no daut Beese un spooden sikj Bloot to vejeeten. Dit es eene Woarnunk, daut wie sellen aufbliewen von beese Jesellschoft. Wie hieren foaken daut Sprichwuat: Beese Jesellschoft vedoaft goode Sitten. Un doa stemm ekj met. Wiels ekj weet von väle Menschen, woone doa soo to sajen em Gloowen sent, ooda waut doa wellen de goode Wäaj nofoljen. Bat doa een Dach kjemt, wua see dan met orrajchte Frind toop jeroden doonen. Un dan see sikj boolt wada han aule Sorten weltliche Dinja aunjewant. Hia woa ekj nich lang rieekj oppräajen. Oba daut es, äare Feet rannen no daut Beese un spooden sikj Bloot to vejeeten. Soo, met wäm du toop best, daut es, wäa du met de Tiet bekomen deist. Ooda du woascht met wäm du toop best. Opp Enjlisch wudd daut sajen: You become who you hang out with. Daut es veleicht leichta to vestonen. Daut es, wuarom daut wichtich es, daut wie christelje Frind han un daut wie Jemeenschoft han met an. Un daut wie seenen, waut Gott sien Wuat ons to lieren haft. Un daut wie nich bloos wua auleen sitten un kjikjen, woo aules en de Grunt jeit. 17. Varsch. Okay, noch eemol trigj bie dän 16. Varsch. Un väle Mol seenen wie dan, daut onse Kjinja sajen: Well, miene Frind doonen daut doch, wuarom kaun ekj daut nich? Un daut es, wua daut wichtich es, daut wie een Grunt haben, wuarom onse Kjinja daut nich sellen doonen, wäajen wie an leewen doonen. Un daut wie een Wajch haben von an daut to lieren un uk daut see daut vestonen kjennen. Varsch 17 nu. Daut es bestemt vejäfs, een Voajelnat opptostalen, wan de Väajel daut seenen. Soo bliew du uk vom Beesen wajch un lot die nich jriepen. Soo aus een Voagel en de Nat nenflieen deit, woat de Sinda en de Sind jejräpen woaren, wan hee doa sikj met aufjäwen deit. Aum Aunfank lat jie daut veleicht soo, ekj woa bloos een Finja nenstäakjen, ooda de Haunt nenstäakjen, waut emma, bloos dän Fient een kjlienet bät jäwen. Oba daut rieekjt too, toom daut hee ons sachtelkjes gaunz kaun trigj en siene Macht nenraublen. Un daut es uk waut sien Ziel es. Hee haft kjeen Boos. Waut dis Varsch ons lieren well es, daut kjeen Voagel nich domm jenuach es, toom met Fliet wua en eene Faul nengonen, waut hee daut seenen deit, daut dit es eene Faul fa mie un dit woat mie daut Läwen kosten. Sonda daut woat doa sachtelkjes nenjejräpen, ooda daut woat doa nenjewipst, onen daut hee daut erwoaren deit. Wäajen dee haft doa aunjefongen met to spälen. Krakjt soo daut selwje passieet met Sinda, waut nich soo väl om romjäwen doonen om äa Läwen. Varsch 18 sajcht: De beese Menschen lijen opp de Lua no äa ieejnet Bloot un stonen sikj selfst nom Läwen. Eene Persoon, waut doa lijen deit un luren deit, wäm auftoschaufen ooda opptoriemen, dee rieet sikj sienen selwjen Doot aun, no disen Varsch no. Varsch 19 nu sajcht: Soo jeit daut en jiedren, dee fa sikj Jewenst toopjietst. Daut nemt dän Ieejendeema nohäa selfst daut Läwen. Soo, Jiets es uk een Dinkj, waut wie väle Mol mank ons haben, waut wie jleewen een goodet Dinkj es. Wan wie ons hia Dinja toopjietzen doonen, dan woa wie daut noch mol een Dach sea fein haben. Oba daut es nich, woo daut oabeiden deit. Wan wie haben dän Näakjsten to halpen, woa wie hia noch doonen, woa wie dän halpen gonen. Ekj denkj, Jakobus Kapitel 3 es doa sea fein aun, wan to lieren daut, wan wie nich waut sajen, Gott es Säajen un wan stille Posten un doch nich halpen, wan wie Gott kjennen. Soo, Jiets es eent von de Dinja, waut ons uk trigj aufhoolen deit von jeistlich wausen to kjennen. Soo, waut wie hia vondoag kjennen lieren es, daut wie aus Elren eene Veauntwuatunk haben, onse Kjinja soo opptotrakjen, daut wie een Dach kjennen trigjkjikjen un eefach ons freien, daut wie daut haben kunt doonen. Un nich daut wie brucken trigjkjikjen un sajen, wan ekj doch haud kunt een kjlienet bät waut aundret doonen. Vondoag hab wie de Mäajlichkjeit, Dinja to endren, waut fälen deit. Kjinja sent eene Gow von Gott. Daut es een Jeschenkj von bowen. Un Gott, dee well haben, daut wie an beschutzen doonen un an met Leew opptrakjen doonen. Waut wie seenen doonen es, daut de Welt, waut morjen ver ons kjemt, woat von dee Kjinja oppjetrocken woaren, wan wie opptrakjen doonen. Ooda woat von dee Menschen jeleit woaren, waut nu onse Jugent sent. Doawäajen es daut wichtich, daut wie en Werkjlichkjeit onse Kjinja soo opptrakjen, auf dän biblischen Grunt no. Oba waut ekj sajen well, es, daut wie selfst seenen, waut dis Breef ons lieren well. Soo wiet fa vondoag. Un daut wie kjennen, ekj well froagen, ons Poat doonen, daut om onse Famielje opp dän Wajch opptrakjen, waut Gott well haben, waut wie sellen. Un werkjlich seenen, waut hee ons lieren well. Soo, mie licht daut aun, met junt to bäden. Un werkjlich om Krauft un om Weisheit froagen, daut wie kjennen ons Poat doonen, om een Unjascheet moaken. Voda em Himmel, wie komen ver die. Wie danken die fa dän Sprichabreef, waut du ons hinjaloten hast. Wie danken die fa de Weisheit, waut du ons aunbeeden deist. Du sajchst en Jakobus, daut wan ons Weisheit fält, wie brucken die bloos froagen un du woascht ons dee jäwen. Soo froag wie, daut du muchst disen Dach en de Henj nämen, ons no aunseenen un ons werkjlich lieren, waut dien Wuat ons sajen well, daut wie de Dinja muchten aufwanden. Un wie froagen uk, wan wie sent kort jekomen, met onse Famielje opptrakjen toom Biespel, daut du ons muchst dän Sieg jäwen, trigj opp de Wäaj nopp to komen, waut du west haben, wie sellen gonen. Un daut du ons muchst disen Dach beschitzen, säajnen, Krauft un Jesuntheit schenkjen. Un uk gaunz besonda froag ekj, wan doa soone sent, dee die noch nich kjanen doonen, daut du an muchst diene Nähe feelen loten vondoag, un daut see muchten kjennen enseenen, daut onen een Erleesa see nich daut eewje Läwen haben. Mucht Gott krakjt die vondoag wieda säajnen un een scheenen jesäajenden Dach jäwen.